Uxolo labasebenzele bayifumana imisebenzi. Ukufuna kwabo bashota ngale vesi bathi uba bahlale esitratweni esithe tye, ntona basike bemntu abengekayishuneyeza le vesi. Halleluya. Ngoke ngoyidla zawo zinjani sikhoso uthi hayi ubomi ngamahla ndenyuka, kanti ushota ngantoni? Ngale vesi. Halleluya. Uthi hayi ubomi ngu-upside down. Halleluya. Uthi ndibakawujonga lo nyaka nawo awuna-straight, ndibekanjonga iimali zam zehlala zenyuka zibhekele zibheke right, kanti kushota ntoni? Ilizwi likaThixo enzela iimali zakho zizawuthini? Zizawuba straight. Ubomi kuzoba njani? Kuzawuba straight. Halleluya. Iingelosi ezimthululela imali, ezimnika ubomi, ezithunywa nguThixo kuye, nazo zibe njani? Zibe straight. But ezi zinto azenzeki ilizwi lingekatshiwo. Halleluya. Uhani wehleli pha esoyika naye uba yezohlala uthi uyatshothisa, but ilizwi lafika lathi phuma ngesitrato esi-straight. Waphuma ngesitrato esi-straight, kwalunga empilweni kaHananiya, kwaphela ukoyika, kwalunga empilweni kaSawule, kwaphela ukoyika, kwaphela ukubeleka kuHananiya, yasinda neDamasko, wasinda noSawule ebethwe ngumbane, ngoba kaloku kwenzeke njani? I-straight senzekile. Halleluya. Abantu bebethwa ngumbane kanje nje, abantu bethuthiswa ngusathane kanje nje, kufuneka isi-straight. Halleluya. Abantu sebebaleka nje uba ayibalekele inkonzo, azidube inkonzo, kungenxa yoba abanaso i-straight. Halleluya. Befuna ngaphandle, kungenxa bayabona uba abanaso i-straight. Halleluya. Andibablame, kungenxa yoba abanye badlele apha enkonzweni le vesi yekayishumayeli. Halleluya. Ndayiposta kuYouTube, abanye bayibone phaa. Halleluya. Ndayiposta kuFacebook, abanye bayibone phaa. Halleluya. Ayenzima umntu eyazi uba le nto straight ngefunekayo ayonto ethethwayo. Halleluya. Yinto ekufuneka umzalwane abe na ayenzile. Halleluya. Sakhe sashumayele nge-character, indlela yokuziphatha, indlela yoma. Umntu waba ne-character kulaa ndawo akuyo, kodwa iindlela zakhe hayi zihamba zendlela ezoshisa. I-straight itheni? Asikho. Halleluya. UBrenda wacula ingoma wathi indaba yakho i-straight ayifuni rula. Ntona wabuza ngu-number 1, wathi ngu-number 10, ngu-number 1, kanti bayashiyashiyana bendleleni kwamasayini. Halleluya. I-straight itheni? Asikho. Halleluya. So namhlanje kuthetha uThixo ngokwakhe, uHananiya, phuma ngesitrato esi-straight. Halleluya. Ingelosi yeli bandla iphuma ngesitrato esi-straight namhlanje. Halleluya. Ize empilweni yakho. Halleluya. Ize ebomini bakho. Halleluya. Ize efemelini yakho. Halleluya. Ize ebantwaneni bakho. Halleluya. Ize ezimalini zakho. Halleluya. Ize emsebenzini wakho. Halleluya. Ingelosi eyeyakho ebizwa negama lakho ehlele ezulwini namhlanje ingena ngesitrato esi-straight. Kathi amen. Ngamandla kaThixo ingene ngesitrato esi-straight. Kathi halleluya. Kathi amen. Asiphakamise thandazani. Halleluya. Ngesitrato esi-straight. Halleluya.